Ɛebdellaṭif i Wehran, iseqsay acu yeqqaren i tutlayt tacerɛit, faqid ṭṭahurin. Winna i d-yewweḍ lweqt n tẓallit, i lweqt n teswiɛt-nni beddat, ulac laman, la leḥwayeǧ ay yesteɛmel i tayemmum, meḥsub iẓra neɣ ḥaǧa i yesɛan lmeɛna n uẓru, ḥaǧa-agi n ṛṛmel neɣ ayennat. Inak, win ad ṭṭef teswiɛt akkagini, hal taẓallit-agi-ines tebṭel? Anɛam. Ur ilaq ara ad iẓẓal. Neɣ ma ulac, hal iǧuz ad iẓẓal bla ma, yeɛni, bla ma yuɣ luḍu, bla ma yetyimmem? بارك الله فيك. Tagi d tamsalt s wazal-is. S wazal-is, neṣṣeḥ. Yerna yezmer yiwen ad teṭṭef akkagini. Neṣṣeḥ. Lexla, ayennat, aman ulac, balak d tamurt ḥaǧa n wakal, ulac ayen yezmer ad yexdem deg ubdil n uẓru. Ḍerru, llan ḥekkun tikwal, nnan-ak, akkagi yiwen yesteqsa-t-id akka, i Lmarikan, ḍra-yas, yeṭṭef-iten yiwen lmeb, ruḥen waman, kullec leḥyuḍ d leḥyuḍ, ulac ni aẓru, ni ḥaǧa nniḍen. Ḥaǧa nniḍen. Amek ay yexdem? Yerna ad tdum teswiɛt-nni. Neṣṣeḥ, بارك الله فيك الحاج. Tura lɛulama hedren-d ɣef annect-agi, xaṭer Rebbi, amek i yeqqar lqaɛida, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Lɛulama sɛan lqaɛida mu d-qqaren, لا تكليف إلا بمقدور. Meqdur. Yeɛni ayen kan i yezmer. Madam taẓallit, yerra-as Rebbi ccerṭ. Ccerṭ-ines, i wakken ad tṣeḥḥi, umi qqaren, yeɛni lwuḍu, ad itweḍḍa lɛebd-agi. Uqbel ad iẓẓal, ilaq ad itweḍḍa. Wagi ccerṭ ṣiḥḥat ṣṣalat. Ma yella ulac lwuḍu-agi, taẓallit, neẓra dik tebṭel. U Rebbi ma yella ikellef-ik i wakken ad tetweḍḍaḍ, akka, tzemreḍ, dagi mukellef, ilaq ad tetweḍḍaḍ, ad tẓalleḍ taẓallit-inek. Yenna-d kadalika, win yufan ara aman, neɣ ruḥen waman, neɣ aman neqsen, neɣ yehlek, ad yessexdem umi qqaren ṣṣaɛid. Ṣṣaɛid, كل ما صعد فوق الأرض. Lmeɛna-ines, yezmer ad yili d aẓru, yezmer ad yili d akal, xaṭer mi d-nniḍ lexla, wagi nnan wakal. Ma yella akal, maɛlic, ad yetyimmem s-yes. Yezmer d ṛṛmel, ma yella deg umkan anda yella ṛṛmel. Tura ma yella ulac ukelli umi qqaren lwasail-agi, neɣ ccuruṭ-agi, wakken ad iṭṭaher iman-is, ama d aman, ama d aẓru, ama d akal, ama d ṛṛmel. Ama d aman n lebḥer. Ama d aman n lebḥer, aman, yeɛni, irkelli, lmuhim ad yili zeddig. Wagi ar lɛulama llan sin lara deg-sen. Ama l'imam Malik, di tektabin-ines irkelli, u yewwi-t-id ula d Xalil, di ccerḥ-ines, ccerḥ Xalil, yeqqar-d Rebbi ur t-ikellef ara. Rebbi ur t-ikellef ara, ur yettẓalla ara. Ma ur yettẓalla ara akken yeffeɣ lweqt-is, amzun matalan ṭuhur lɛaṣer, akken i t-iṭṭef lḥal armi d-ikcem lmeɣreb. Ma ur yeẓẓul ara ṭuhur lɛaṣer, Rebbi ur t-ittḥasab ara. Qqaren-d Rebbi ur yettkellif ara ayen ur yezmir ara lɛebd. Tura, wagi d ṛṛay n l'imam Malik, u d ṛṛay i yellan ar Xalil, iqqar-d swaswa lɛibara, وسقطت صلاة وقضاؤها بعدم ماء وصعيد. سقطت. Bṣeḥ ad tt-iqḍu. Ɣur-s ala, ɣur-s lḥaǧa, ɣur-s سقطت lmeɛna-ines mačči waǧeb ad tt-iẓẓal ma iruḥ lweqt-is. Tura ma yella mazal di lweqt-is, ad tt-iqḍu, neṣṣeḥ, axaṭer yella lweqt umi qqaren lqaḍa. Lweqt-nni ma yella yufa-t-id, ad s-iɛawed. Mi ma yella iɛeddan lweqt amezwaru, wis sin, ur t-ikellef ara Rebbi sebḥan. Ur nezmir ara ad s-nini waǧeb fell-ak. Ad k-yini ula ḥedd s wacu. Wagi d ṛṛay n l'imam Malik. Llan imusnawen nniḍen i d-iqqaren belli yezmer yiwen ad iẓẓal bla ṭahur-agi, bla, yeɛni, la, amek i qqaren, tayammum-agi s uẓru neɣ wala aman, ula ḥedd, yeqqar-ak ad iẓẓul akkenni, lmuhim Rebbi sebḥanu yettwali nniya, ad t-iẓẓal. Ṣafi, yella ṛṛay-agi wis sin, nekkni ṛṛay Imam Malik, neɣ ṛṛay n talamid-ines, i ugad inelmaden n Sidna marǧiɛya-nneɣ, nekkni mačči mukallaf yiwen. Ila s wakan i qeblen, fak nnuba-agi, qqim-d waḥed dqiqa. Imuḍin i sbiṭar. Ur yezmir ad ittaɣ luḍu, wala ḥetta ad yetyimmem. Anɛam. Wagi lḥaǧ mačči ula ḥedd tayammum. Wagi yella lferq. Yella, yella. Wagi yella lferq. Nekkni aseqsi-agi-nneɣ, win ur yufan ara ccerṭ-agi. Wagi ur yezmir ara. Wagi listiɛmal. Wagi lḥaǧ. Ur yezmir ad t-yesteɛmel. بارك الله فيك. Dagi yexdem l'opération, yettwaqqen, aḥerrek memnuɛ, amek ay yexdem? Wagi, ar imusnawen ad nṭebbeq lḥadit-nni n Nnbi صلى الله عليه وسلم, asmi s-yenna win aẓẓal s ibeddi. Mu zmireḍ ara, ṣub, yeɛni s iɣimi. Mu zmireḍ s iɣimi, s tguni. S uḍraq. S uḍraq. Fa wigad-agi. Neɣ s l'ima, s wallen-is. S wallen-is. S wallen-is. Wagi, idan, lɛulama kagi qassen tamsalt-agi. Qassen win ur yezmiren ara ad iẓẓul, ad iẓẓal amek i yezmer. Wagi ma yella ulac ṭahara, ad iẓẓal akken. Ma yella ur yezmir ad itweḍḍa, ad iẓẓul amek i yezmer. Ma yella s iɣimi, s istilqa, wagi a lḥaǧ ur yezmir ara. Yella lferq, ur yezmir ara, ur yufi ara. Yezmer ad iruḥ wid ad t-iɛawnen ad s-tiyemmen. Yezmer. Maɛlic. Ma yella ulac ḥetta yiwen iẓẓul akkenni, ǧaiz. Lɛulama swaswa tamsalt-agi, am win yesɛan yiwet n najasa, yumes, ur yezmir ad tt-ikkes. Ur yezmir ara ad iẓẓal akkenni, ama d amɣar, ama win ihelken, ad iẓẓal akkenni, u Ṛebbi subḥanu ad tt-iqbel taẓallit, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ɛebderreḥman, f lewjafat n wass-agi-nni, u ncallah d ayen ad sfayden aytmaten-nneɣ. Qbel ad nsali nnuba-agi,